Kodwa the goal of this whole thing is that siphume sisizakele. Secondly, when we started this whole thing last year, I emphasized on into yokuthi kubalulekile to be taught about the God that we serve, because one of the concerns of my heart and the cry of my heart about our generation is that, yes, sibaningi siyamkhonza uNkulunkulu and our hunger for God inkulu, our drive, our passion for God, but we are lacking, if we are being honest, we are lacking when it comes to the knowledge of our God. And we always emphasize la ukuthi what keeps you and what sustains you kuzo zonke izimo is the knowledge that you have about your God. So it is very important to give yourself time ukujoyina izinto ezifana nalo live to gain knowledge about Christ, knowledge about the God that you serve. Uthi uPaul ke mayekhuluma ngelinye ilanga, uthi yodwa into engiyifunayo ukuthi ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe, ukuthi ngimazi yena namandla okuvuka kwakhe. And when you check that scripture, he wrote it in the book of Philippians, la ayebhalela khona ibandla lasePhilip, and at that time the apostle was in prison. Bible lithi uPaul wayeboshiwe, esejele, eshayiwe, ekuyo yonke leya nto. Uthi kodwa uma kungathiwa ngicela into eyodwa kuNkulunkulu kulesi simo engikusona, he could have asked ukuthi yodwa into engiyifunayo, ngifuna ukuthi angikhulule ejele. He could have said, ngifuna ukuthi angikhiphe kulesi simo engikuso. But when Paul was given a chance to ask something from God, uthi yodwa into engiyifunayo, ngifisa ukwazi yena namandla okuvuka kwakhe, because he knew ukuthi imfihlakalo isekumazini uNkulunkulu. And also, if I can take you back to one of the things esike sayishare, uzokhumbula ukuthi we once said that in this kingdom there are doors and there are gates. In the kingdom of God there are doors and there are gates, and for every gate and for every door there is a key. So you must find the key in order to access a certain door. And you will remember, bazalwane bami, ukuthi I said unto you the keys to the kingdom of God is knowledge. Izihluthulelo ezivula iminyango kulombuso esikuwo ulwazi, because the knowledge that you have about God gives you access to the things of God. You can never access the miracles of God if you do not have the knowledge towards the miracles of God. You can never access the healing if you do not have the knowledge yokuba kuhanjwa kanjani endleleni eya empilisweni, because the knowledge that you have about God becomes the keys to access the thing. Matter of fact, the knowledge that you have about God becomes the key to access that which you do not have. So if there's one thing as a believer that you must have, is the knowledge about God. One thing, bazalwane, ezisenze sihambe siduke nakangaka emhlabeni, going to people sithi sifuna basithandazele, sizwe kuthiwa benzima ngaliso, one thing abasuke benayo engaphezu kwethu is not that bakuthandaza kakhulu, it's not that bafasta kakhulu. One thing they have more than lokhu thina esinakho is the knowledge. They know more than us, and so njalo kumele siye kubo ngenxa yokuthi asazi thina. So we are gathered here so that we can share the knowledge, because the power of the Christian iselwazini ngoNkulunkulu wakhe. So it is very important to know your God, to know your God. The knowledge that you have about God becomes the key to access everything about God. Uma ufuna impumelelo kuNkulunkulu, kuzomele wazi izindlela zikaNkulunkulu eziya empumelelweni, athini ama systems kaNkulunkulu, zisebenza kanjani izindlela zikaNkulunkulu ngempumelelo. And once you know, you take the knowledge as the key and you go and open the doors of success. Uma ufuna ukunqoba izimpi, you must find the knowledge yokuthi uNkulunkulu umlwela kanjani umuntu, or how should I position myself in order for God to fight my battles. And once you have obtained the knowledge, the knowledge becomes the key to access a door. Ngizweni, bazalwane bami. I am saying your blessing, your success, your breakthrough is on the other side of the door. Kodwa into ke imi kulento ethi kulo mnyango kumele ungene kuwo, ushoda ngento eyodwa. Awushodi nge-fasting, ushoda nge-knowledge, because nakuyi-fasting ungafasta ubuye nama-result angafani ney'nsuku obuyifastile, because you were praying without knowledge. Can I take it further, even to the point of saying, bazalwane bami, even our prayers, iprayer yakho, into enza uthandaze umthandazo onamandla, akusikho ukukhuluma ngey'limi, akusikho ukumemeza, it is the knowledge you have about God. Yingakho masithandaza it is very important ukusebenzisa lento of quoting the scriptures. Mawuthandaza, ukuquota the scriptures, leyo nto ayenziweli nje ukuthi uyayenza. When you are quoting the scriptures as you pray to God, usebenzisa ulwazi as the keys to access leyo nto ozoyicela uNkulunkulu. Uma uthi wena uNkulunkulu uNkulunkulu ofohla njengokufohla kwamanzi amaningi, you are taking a key yokuthi uNkulunkulu, nginolwazi of you being God ofohla njengokufohla kwamanzi amaningi, and right now I am accessing a door yakho wena uNkulunkulu ofohla njengokufohla kwamanzi amaningi. Uma sithi wena Jehova wani simane ezulwini isizwe sakho sadla sisehlane, when they had no option, no provision, no means to get food for themselves, wena uNkulunkulu wanisa imana la engakazi vele khona. Ngaleso sikhathi suke sesithathe ihluthulelo zombuso. Yilento ke yasho uJesu. You will notice ukuthi uthi uJesu kuPetro, "I am giving you the keys of the kingdom," after uPetro esethole ulwazi lokuthi uJesu ungubani. When he discovered who Christ was, then Christ says, "I am giving you the keys." Uthini uJesu? Uthi sengikunikeza ke manje ulwazi oluqhubekayo njalo, because you have mastered the key of who I am, because the knowledge you have about God is the key that will access the doors for your life. So I am saying to you as a believer, rather than chasing the miracles, rather than going to izindawo ozwe kuthiwa nakho kuthiwa umprofethi ufikile ngapha, nakho kuthiwa izinto ziyenzeka ngapha, nakho kuthiwa qaka izibusiso ngapha, spend the days of your life and spend most of your times mastering the keys, which means learning the ways, which means finding the knowledge about God. Because the more you know about God, the more you will be able to access God. You can only access God according to the level of your knowledge. Uyabona bazalwane, umehluko phakathi kwethu nobaba bethu enkosini, into eyenza siye kobaba bethu sithi sithandaziseni, into enza uma unenkinga uye kubaba wakho, one thing ehlukile phakathi kwakho ne-spiritual leader yakho or the spiritual mentor yakho is the knowledge. So what makes the person powerful, it means it's the knowledge that you have. Kukho ubaba wakho enkosini akwaziyo wena ongakwazi, hence ukwazi ukuthandaza kangcono. Lento isho ukuthi ningafasta u-10 days no 2, abuye nama-results angaphezulu kwawakho. Why? Hhayi ngoba uNkulunkulu ekhetha, kodwa this means lo muntu othandaza naye uyazazi izindlela zokuthandaza kuNkulunkulu. So isithi lento, if you wanna be a powerful believer, musukuba ikholwa elikhuluma ngey'limi kakhulu. Kukhona abantu, bazalwane, who speak in powerful tongues, kodwa iy'mpilo zabo aziyindawo. The results of their lives awafani ney'limi abayikhuluma esontweni. There's nothing wrong with speaking with tongues, bazalwane. Just to clarify this, I am saying don't measure your power by izilimi ozikhuluma enkonzweni. Measure your power by the level of knowledge that you have about God, because ulwazi olukukhulisayo enkosini. Masithi ke bazalwane umuntu ukhulile enkosini, sisuke sithi ukhulile kumazini uNkulunkulu, because we need to redefine some of the things in the Christian community, ngoba esontweni namhlanje ukuthi ukhule enkosini sikukala ngokuthi uthandaza kangakanani, ushumayela kangakanani. We measure your growth in Christ by the knowledge that you have about Christ. Umazi kangakanani lo nkulunkulu ohamba naye. And I also emphasize every day mangiphambi kwabantu ukuthi nezimo ofika phambi kwazo azikubuzi enye into, zibuza ulwazi ngoNkulunkulu wakho. Mhla uJobe engasenayo enye into angayisho. Kwathi makuba mnyama, kwathi makubheda izinto, wasala nento eyodwa, wathi, "Kodwa ngiyazi ukuthi umhlengi wami ukhona." What sustains you in the times of hardship is knowledge. So seek the knowledge about God rather than the miracles about God. Because if you have the knowledge about God, eventually you will know how to get the miracles from God. Angiphinde futhi. Seek the knowledge about God rather than the miracles of God. Because when you have the knowledge about God, you will have the knowledge of how to access the miracles. Because knowledge is the key towards accessing the doors of the miracles. Now that we are on the same page, ladies and gentlemen, anginibingelele ke officially, nginamukele. We are about to go straight to the word of God and share this knowledge engikhuluma ngayo namhlanje egameni lika Jesu. Let us go to the book of Second Kings. Second Kings, Second Kings chapter 3. No, sorry, Second Kings chapter 4. Sorry, Second Kings chapter 4. So qala ukufunda ku verse 1. Please type the scripture on the comments so that abangenayo bezosifica sikhona. Second Kings chapter 4. Second Kings chapter 4, we are reading from verse 1. Type it in the comments. Thank you to bonke aba type senzela ukuthi abangenayo bayifice lesi scripture sikho. Second Kings chapter 2 verse number 4. We are diving deep into this scripture today. We'll do something like a Bible study, so please get your Bibles. Ngiyacela bazalwane ukuthi sonke ama-Bible sibe nawo namhlanje because we will be reading and explaining what is written. Get your Bible, get your notepad. We are about to launch into the deep. Are you ready? Are you ready? Let me see in the comments. Are you ready? Are you ready for the word? Are you ready for the word? Are you ready for the word? Second Kings chapter 4 verse number 1. Cela ukubona abantu abathi, "I'm ready for the word. I'm ready for the word. I'm ready for the word." We are launching into the deep. We are launching into the deep. So ake sifunde Second Kings chapter 2, chapter 4 verse number 1. And there cried a certain woman who was the wife of the sons of the prophets. Every detail in the scripture, please underline it because uzokubona ukubaluleka kwayo. And there cried a certain woman who was the wife of the sons of the prophets unto Elijah, saying, "Thy servant, my husband, is dead, and you know that your servant did fear the Lord, and now the creditor has come back unto him and to collect also my two sons." Now, bazalwane bami, ngifuna to speak on a subject of overflow. I wanna teach on a subject and ngilibize about overflow. Now, if you are looking at the title or the frame of what I'm saying, we all need and we are all anticipating an overflow from God, an overflow from God. The other reason I'm teaching about this matter, it is because we need an overflow from God in the times where life is overwhelming us. We need an overflow from God when life is overwhelming us. Ngicela sonke sitype leyo nto, an overflow, an overflow, an overflow. Ngifuna namhlanje people who are desperate to God. Ngifuna namhlanje people who are hungry for God. People who said, "I need an overflow in my life, an overflow in my finances, an overflow in my life, an overflow in my faith, an overflow. I need an overflow." Now, ngifuna ukunisondeza ke bazalwane because one of the things that I focus on when I teach is to not leave you emangeni, ngoba sikushiya emangeni masizokunikeza isithembiso kodwa singakutsheni ukuthi ithini indlela eya ekufezekeni kwaleso sithembiso. So when we close, we will be closing on the matter of the overflow, but first of all, let us look at the keys and let us look at the way to the overflow. How do we access the overflow? How do we access the blessings of God? How do we access the overflow? Now ngifuna ke sibambe some few things that will help you in your life also to provoke this overflow of the blessing, the anointing, the favor, the grace, the glory, whatever the overflow that you need in your life. These are the things, as we are about to teach, that will help you to access those kinds of things. Now, where we are reading in the book of Second Kings chapter 4, this is a woman crying unto the prophet. Owesifazane ukhala kumprofethi kaNkulunkulu, ukhala to Elisha. He's making a plea unto the prophet of God, and ukhala usesimeni esinzima, ukhala edinga usizo, ukhala useyikweletini, and umuntu amkweletayo was getting ready ukuthi acollecte amadodana akhe amabili, which means he has lost some things, and also, even though ekweleta, he is also about to lose the little that she had in her possession. Now lo muntu ulahlekelwe. I don't know if ukhona yini umuntu kulo life who's saying, "I have lost in my life, and it seems like even though I have lost so much, life is also threatening to take the little that I have. I have lost so much, and even though I have lost, life is also threatening to take the little that I have." I feel like ukhona umuntu namhlanje olahlekelwe, and even though usulahlekelwe, kodwa you are living under the life that is threatening to take even the little that you have. This was the situation, this was the pressure lo muntu wesifazane ayibhekene nayo. He had lost a husband and he was in debt, lo muntu wesifazane, and in the midst of all that, he is now coming to a prophet because noma elahlekelwe, now life is threatening to take even lokhu okuncane asele nakho. Angazi namhlanje noma lo myalezo uyaphuthuma yini, uphuthuma kumuntu ohleli esosebeni lokuthi, I have lost loved ones, I have lost a certain things in my life, kodwa kubeka ngathi njengoba ngilahlekelwe, kukhona futhi okufuna ukuthatha lokhu okuncane okusele." I need you to go to the scripture with the understanding in mind that lo muntu wesifazane was in a desperate spot, was in a very sensitive spot of his life, ngoba wayelahlekelwe futhi kunento ethi usazolahlekelwa kakhulu kunalokhu akulahlekelwe. He had lost his pillar of strength. She had, I'm sorry, she had lost her pillar of strength. She had lost her loved one. She had lost umuntu athembele kuye. She had lost her covering. She had lost umuntu who was a provider. She had lost everything she had, and now the debt collector is threatening to take even lokhu akuncane anakho, lokhu athi sekuyikhona ke ngithembele kukho. Now usathane uzothatha kulomuntu wesifazane ithemba lakhe, because I will tell you something: you have not lost if you have only lost possessions but you still have your faith, ngoba amadodana amele ukholo lomuntu wesifazane, because she had lost her husband, but whenever she looked at her sons, ukholo lwakhe laluvuka luthi ngelinye ilanga lo muzi uyovuka ngenxa yokuthi nginamadodana. So la esifunde khona, sondelani-ke, sengiyakhuluma bafowethu, la sifunde khona sekuthreatenishwa ukuthathwa ukholo lomuntu wesifazane, because the sons of this woman were representing the faith of the woman, because as long as the sons were there, the woman had faith and hope for tomorrow. So into esiyenza lo wesifazane akhathazeke ukuthi, yes, I lost the husband, but now it seems like I am also losing my faith, because into usathane asebenza ngayo nansi: when the devil wants to destroy you, akakaphumeleli ukukubulala uma esathathe lokhu onakho kuphela. When he has taken your possession, he has not destroyed you enough, because uma esathathe your possession, when you have the faith, the faith will be able to bring back that which you have lost. But you are destroyed uma usathane esezobulala nanokholo lwakho. My mother owangikhulisa used to have a term ayeyisho ethi, "When everything is lost but faith is kept, nothing is lost. But when faith is lost and everything is kept, everything is lost." Let me repeat my statement. This is the quote I learned from my mother. Wayethi, "When everything is lost but faith is kept, nothing is lost. But when everything is kept and faith is lost, everything is as good as lost." Uma kulahleke konke kwasala ukholo, wokwazi ukuthi akukalahleki, ngoba through faith you will have the ability yokuyolanda izinto esezakulahlekela. Kodwa uma unezinto ukholo lwalahleka, those things are as good as gone, they are as good as dead, because in the absence of faith izinto zonke ziya. So this woman is running to the prophet because she's saying in her heart, "I've lost my husband, but it's not only the concern of losing my husband. I am now concerned with the fact that the debt collector has come to collect also my sons." Now remember, we said the sons are the representative of faith, because whenever this woman ebheka amadodana akhe, she would have faith for the future ukuthi kodwa amadodana ami asakhona. Now umtshelekisi ke useze ukuzothatha ukholo, because angimemezele bafowethu ngithi we are living in the times or the times noma izimo esiphila kuzo zizele ukuzothatha ukholo lwakho. What the devil is after is your faith. Lokhu Sathana kwenzayo, he's not actually after lezo zinto obona ngathi uyayinyakazisa. When the devil is moving things in your life, he is trying to attack your faith ukuba kambe angaceda ukholo lwakho. Uma uSathane enyakazisa umndeni wakho, akumayelana nomndeni wakho, kumayelana nokholo lwakho, ukuthi ngenxa yokubuka izimo ezenzekayo around you, you will lose your faith. When the devil is attacking your finances, it is not about your finances, it is about your faith. Lento imayelana nokholo, ukuze ufike to the point la uthi khona, "Mangiswele kangaka, uphi uNkulunkulu? Makunzima kangaka, uphi uNkulunkulu?" So now you know it was never about the money. When you see the devil attacking your money, it was never about your money. When you see the devil attacking your health, it was never about your health. When you see the devil attacking your mind, it was never about the mind. These things were tools, or he's using these things to access your faith so that ezobulala ukholo, ngoba awukakafi uma ungakafi okholweni. La usufa khona okokufa kwangempela, it's when your faith dies. So sondelani ke bazalwane. This woman had lost her son, had lost her husband, and now he was being threatened by this debt collector. Lo muntu ongumtshelekisi uthi, "I'm going to take your sons, I'm going to take your faith, I'm going to take your hope for the future." So this woman now runs unto the prophets, ngoba nayo into emnandi ngathi bafowethu, sinendawo yokubalekela. Ngimemezele bafowethu ngithi sinendawo yokubalekela. Into ehlukanisa thina nabantu abangakholwa ukuthi thina sinendawo yokubalekela, sinendawo yokubalekela. Khona kwahlabelela kulezi insuku wathi, "Siyobalekela kuwe, themba lendalo yonke." Khona wakwahlabelela wathi, "Dwala elangifela, kuwe ngiyokhosela." Ngicela ukumemezela bafowethu ngithi thina sinendawo yokubalekela. Umbhali weZaga wakwabhala isaga esinamandla eBhayibhelini, wathi izimbila ziyisilwane esibuthakathaka kodwa zakha indlu yasedwaleni, which means zonke ezinye izilwane zincike kwispeed sazo, zincike emandleni azo, zincike ekuhlakanipheni kwazo. Imbila ithi, "Angihlakaniphanga." Imbila ithi, "Anginamandla." Imbila ithi, "Anginajubane, kodwa nginendawo yokubalekela." Nayi-ke into esenza sihluke kubo bonke abantu bomhlaba, yile nto yokuthi sinendawo yokubalekela. We might not be strong, we might not be smart, we might not be wise, we might not be abantu abano-connection abakhulu emhlabeni, kodwa sinendawo yokubalekela. Ngicela sisho leyo nto nje namhlanje kuma-comment, sithi sinendawo yokubalekela, sinendawo. Safika to a point la sithi izimo zisivalele ekhoneni. Saze sangazi ukuthi senze njani. We always have Christ as our hiding place. Ya, sinoJesu oyindawo yethu. When we run out of options, sibheka kuye phezulu. Athi obhala iBhayibheli babheka kuye phezulu, bakhanya ubuso babo, abasoze bajabhiswa. Sinendawo, bafowethu, yokubalekela. Ngicela ukuthi mina awukwazi ukuya ama-therapist njengabantu abangakholwa, uyothi ngiphelelwe ama-options. We have a hiding place. Sinendawo yeyimpendulo, sinendawo yosizo, sinendawo la sifika khona sithi, "WeNkulunkulu, nama ngisazi makunje ukuthi ngiyothathani ngihlanganise nani, nama ngisazi makunje ukuthi ngiyophuma ngibhekephi, kodwa-ke Nkosi, sengizoyilahla kuwe." Athi umbhalo wamaHubo, kungcono ukuwela esandleni sikaJehova kunokuwela esandleni sabantu. We have a hiding place. Ya, sinendawo, bafowethu, esiphephela kuyo. So this woman runs unto the prophet. I want to teach you something in this scripture, and then I believe ukuthi these things esizoyifunda, they will help you in your journey of faith. So the Bible says, "Now there cried a certain woman." She's a woman without a name. Akanagama lomuntu wesifazane, akananto adume ngayo, akananto aziwa ngayo. She's just called a certain woman. She's just called a certain woman, but one thing she knew, indawo yokubalekela. Lo muntu wesifazane uwumuntu nje wesifazane, kodwa waziyo ukuthi mase zinzima izinto kubalekelwa kuphi. Sondelani ke, bafowethu. And the Bible says she was the wife of the sons of the prophets, and she cried unto Elijah. Now, before we listen to the cry of the woman, I want to teach you something. I want to show you the importance of the relationship with God when it comes to prayer. Because the cry of this woman is a prayer unto God. Kitty. So I need you to understand that prayer relies on relationship. Now, write that down if you have a notepad. Prayer relies on your relationship with God. Your prayer life is determined by your relationship with God. So, umthandazo, bafowethu, asondeleni ke, siyafundisana manje. Umthandazo uya ngobudlelwane onabo noNkulunkulu. Listen to the prayer of the woman. Mayiqala nje thandaza lo mama, nawo amagama washo. Verse number 1, she says, "Your servant, my husband, is dead." So, ngifuna sazi ukuthi before enze isicelo, before enze any request unto the prophet, she is first establishing the ground or the relationship anayo, ukuthi ngithandaza njengomuntu oganwe noma obekade egane the servant of the Lord, the servant of the prophet. Because before you pray, what makes your prayer to have impact is the relationship that you have. Asihlehleni ke, sibuyisalane emneni entweni esake sayifundisana la. I once said la ku-TikTok, uma uJesu efundisa abafundi bakhe ukuthandaza, uthi anothi, "Baba wethu osezulwini." So before nithi usiphe isinkwa sethu semihla ngemihla, before nithi usithethele amacala ethu, uthi establish the relationship of a father and a son, of a father and a child. So isithi lento, I must ask myself, am I a son to God? Am I the child to God? Before I pray kuNkulunkulu, kumele ngiqala ngisethe the foundation of prayer, because prayer is determined and prayer relies on your relationship with God. Kungakho-ke, bazalwane, noma singathandaza uNkulunkulu oyedwa, kodwa siphendulwa ngokufana. Angisho lento, as much as ingasoundi ngendlela emnandi, kodwa asiphendulwa ngokufana, ngoba prayer is determined by relationship that you have about God. The Bible says abangalungile bayakhala kungenzeki lutho, kodwa olungileyo mayike wakhala, uJehova uyanyakaza. Yindaba? It is because God responds towards the relationship that you have with God. Isithi lento, if you want to have a great prayer life, or if you want to pray and your prayers be answered, first build your relationship with God, because it is the relationship that you have with the Father that will determine the answers to your prayers. So uma usibona, bazalwane bami, sizama ukuphila impilo engcwele, if you see us striving every day to live a holy life, senzela ukuthi makufika iy'khathi la kumele simmemeze khona ubaba, kube ukuthi simmemeza simi kahle naye, ngoba kuyingozi ukufikelwa yiy'khathi ezinzima nokufikelwa yiy'khathi, the times of desperation, njengalo muntu wesifazane, zikufikela ungamanga kahle nobaba, ngoba kumele kube ukuthi makufika iy'khathi you have a relationship with the Father. So if you want to have a great prayer life, build a solid relationship with God, because the relationship you have with God iyona efika ikukhulumele ezulwini, kuthi makuthiwa ubani loyo omile ngqongqoze emnyango wasezulwini, bese kuthiwa loyo wuye loyo olumelile ukholo lwakhe, loyo wuye loyo ongadayisanga ngokukholwa kwakhe, loyo wuye loyo okundlule ne-festive season, he stood for his faith, he stood by the confession of his faith, because the relationship that you have, yabona, mawungqongqoza emnyango wasezulwini, kuyabuzwa ukuthi ubani loyo ongqongqozayo, ubani loyo ongqongqozayo, ubani loyo ongqongqozayo. Ingakho uJesu athi anothi Baba wethu, uthi qala confess the relationship before you make your supplication unto God, before you make your request unto the Lord, confess your relationship. Masithi Baba lapho, asikaceli, asikathandazi, sisamemezela ubudlelwane bokuthi lo esithandaza kuye, he is our Father, lo esithandaza kuye siyazana naye, lo esithandaza kuye sizelwe nguye. You must have a relationship in order for you to pray. So ngifuna mina ukusiza umuntu who's saying, "I want to build my prayer life." A prayer life, ukuze uyakhe, yakhe through building the relationship with God. And ngifuna ukukufundisa into ethi in prayer your lifestyle speaks louder than your word. Yes, in prayer your lifestyle speaks louder than the word. Benazi yini, bazalwane, ukuthi uNkulunkulu akaphendula amagama kuphela masithandaza, kodwa uNkulunkulu masiyothandaza amagama ethu ane-volume encane? Sondelani, ngiyanifundisa something la. Amagama ethu ane-volume encane, impilo esiyiphilayo imemeza kakhulu ezulwini. Hey bafethu, angazi nganizwe lento. Ngithi mina, when we pray unto God, our words zine volume encane, impilo esiyiphilayo imemeza kakhulu. Did you know that when you come to prayer, your lifestyle speak to God before your words speak? Impilo ephilayo ifike ikhulume yona kuNkulunkulu ungakakhulumi wena. Matter of fact, impilo ephilayo iyawagqiba amagama akho. Noma ungathi wena, "Baba, namhlanje sibonga umusa wakho, ini, sibonga uthando lwakho," uNkulunkulu akalalela amagama akho, kodwa kumemeza impilo eyiphilile before uguqa uthandaza. So bengithi mina, uma ufuna ukuthandaza kangcono, awugade lo muntu owuyena before uguqe uthandaza, ngoba into ezokwenzeka ngesikhathi usuguqile uthandaza izodeterminwa yilo muntu obuwuyena ngesikhathi uzoguqa. Ngizweni, bazalwane bami, I am saying your lifestyle ine-volume enkulu ezulwini than your words, because God doesn't just listen to words. Sondelani-ke, nginikhombise lento. Ngifuna ukukuprovela lento ethi impilo ephilile before ufike e-altare iyona ekukhulumelayo uma usufikile e-altare. Lithi iBhayibheli khona abafana ababili ekuqaleni kweBhayibheli, uKhayini no-Abela, who went to pray to God. The Bible says lo omunye wathatha isivuno sakhe, lo munye wathatha imvu wayonikela e-altare likaNkulunkulu. Now bowu-two banikela e-altare elilodwa, bowu-two banikela ngomlilo owodwa, bowu-two banikela kuNkulunkulu oyedwa, kodwa buka iBhayibheli, lithi iBhayibheli uNkulunkulu waphendula uKhayini and God waphendula u-Abela. He accepted u-Abela nomnikelo wakhe. Now buka-ke, yini eyenza accept u-Abela? It is because Abel was praying unto God standing on the grounds of obedience. He was praying to God standing on the grounds of obedience, ngoba uNkulunkulu wayeseyivezile iphethini yokuthi makuthandazwa kuthandazwa kanjani. Uma kusetshenzwa ngaye, kusetshenzwa ngomhlatshelo. Mhlabonile kwahlatshwa isilwane. So lo oza nenkani yakhe yokuthi phela mina ngingumlimi, rather than coming with imvu, ngenxa yokuthi uthandaza emi kwindawo of obedience, akaphendulwanga nomthandazo wakhe. So isithi lento, prayer is about the relationship you have with God, and your lifestyle will speak louder than your words. Your lifestyle will speak louder than your words. Impilo yakho ine-volume enkulu ezulwini kunokuba wena yizwani. Uma kufika wesifazane kuJesu ekhala ngelanga, engowezizwe, uthi uJesu, "Angikwazi kumphendula, angikwazi kuthatha isinkwa sabantwana ngisiphose ey'njaneni." Yingani? Uthi, "The relationship between me and this woman ayingivumeli, noma ngiwumnini mandla wonke, kodwa angiphenduli ukukhala, ngiphendula ubudlelwano." Oh, sondelani bafowethu. This proves to us that God akaphenduli inyembezi, uphendula ubudlelwano, because abesizwe sika-Israyeli, owesifazane onomopho wathi mayefika kuJesu, akacelanga nokucela, akathandazanga, wathinta umphetho wengubo, kodwa ngenxa yokuthi wayengowesizwe sika-Israyeli, wamandla ayiphumela ngokwakhe. Kodwa uma kufika owesifazane who's not of the nation of Israel, lithi iBhayibheli ukuthi uJesu, "Amandla nginawo, kodwa the relationship between me and this woman ayivumi." Kuyenzeka umnikazi wamandla abe nawo amandla, kodwa ubudlelwane bakho naye bunqabe ukuthi amandla kusebenzele. Siyogcina simthuka mfowethu uNkulunkulu, uNkulunkulu akanamandla, kanti amandla akhona, kunqaba ubudlelwane. We do not have a solid relationship, because emthandazweni kukhuluma ubudlelwane, emthandazweni kukhuluma ubudlelwane. So underline these words: your lifestyle matters in prayer. Impilo oyiphilayo before uthandaze, umuntu owuyena before uthi, "Baba, egameni likaJesu, Baba wesezulwini," before lelo second, before the second you close your eyes, umuntu obuwuyena before loyo mzuzu, uyena ke loyo muntu ozokuthandazela uma usuthandaza. Ngizweni bafowethu, ngithi mina lo muntu owuyena ngaphambi kokuba uvala amehlo uguqe ngamadolo, lo muntu obuwuyena ngaphambi kokuguqa, uyena muntu ozothandaza uma usuguqile. You cannot fake prayer, you cannot fake ukuba umuntu othandaza, ngoba noma ungafake ukhale kuNkulunkulu, uNkulunkulu akabuki inyembezi, ubuka impilo. He measures the relationship onayo, abesethi lo okhala manje. Ake ngikukhombise-ke into ethi the advantage of building a solid relationship with God is that you don't struggle when it comes to prayer, ngoba uvele kwesinye isikhathi amagama esekuphelele, izinto zinzima, yonke into ibheke phansi, yonke into imelane nawe, ufike uthi, "UNkulunkulu, angisakwazi nokuthandaza." Uvele uthi, "Baba," bese uma uthi, "Baba," uNkulunkulu ezwe ukuthi lo okhala manje siyazana mina naye. This is my son, this is my daughter, lo uyindodana yami engithokozile ngayo. UJehova esesihlalweni sobukhosi anganyakaziswa ukuthi ukhalile, anganyakaziswa ukuthi uthandaze ama-hour u-2, anyakaziswe u-2 seconds ofike wathi nje, "Baba," ebese lo baba uba ukuthi uboostwa okanye uphushwa yi-relationship you have with the Father. So in prayer your lifestyle matters. I hope khona umuntu engimsizayo. And so zwanini-ke bazalwane, we are in the book of Second Kings chapter 4. Ngithi siku Second Kings chapter 4, sisasevesini lokuqala. This woman is praying right now, ubeka isicelo sakhe kumprofeti, uthi ke, "Your servant, my husband, is dead. Your servant, my husband, is dead." And awuthi ngikhombise something nje, this is not even on my notes, kodwa ngicela ukuyiveza. This woman is saying, "Your servant," she's the man I married, my husband was a servant unto you, she's a husband to me. Can I reveal something unto you, bazalwane bami? Ngithi it is very important to link your possessions to God. It is very important. Uthi lo wesifazane, this man oshonile la, he was a servant unto you, he was a husband unto me. Ungakwazi yini ukuthatha yonke into yakho uthi, "Yimfundo yami, Nkosi"? Kodwa udumo kuwe. Awuthi ngisondeze, ngoba khona nabantu abasha la abasemavasithi, abaseyikolweni, abaseyintweni abayifundayo. Ngicela ukuthi mina sishintshe imfundo yakho ukuze uphase. Yabona ke manje ngikunikeza imfihlalo, ngoba uyoze uyothatha amanzi namafutha, uyoze uyothatha amanzi, kuthiwa mawuye ku-prophet so and so uzophasa. Nazi iy'khiye engisimple. Ngithi mina thatha imfundo yakho manje, uthi yimfundo kimi, udumo kuwe, Nkosi. Hawu bafowethu, sondelani. Ngithi mina thatha le mfundo oyifundayo, uthi yimfundo kimi, udumo kuwe, Nkosi. What do I mean by this? I'm trying to say, uthi uNkulunkulu, uma zonke izinto zingihambele kahle, abantu kade bazi ukuthi all these years bengithandaza wena. Kuyothi mangiphumelele kahle, bese bethi abantu besimbona kodwa ukuthandaza kwakhe, bese bethi abantu uma kuwukuthi lo muntu uphumelele kangaka, makadunyiswe uNkulunkulu walomfana, makadunyiswe uNkulunkulu wale ntombazana. Isithi lento yimfundo kimi, udumo kuwe. Wena ofuna umsebenzi, shintsha-ke manje kutheni uthi umsebenzi wami, ithi umsebenzi kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ma ngike ngawuthola lo msebenzi, abangibukile bayokwazi ukuthi ngangithi inkosi ngiyayithandaza ukuthi ngibusise. So when they see me getting this job, bayokwazi ukuthi uNkulunkulu wakho useze wawuphendula umthandazo wakhe. Umsebenzi kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ukuphasa ama-results kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ngifuna mina wathi uthi yimoto kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ngifuna mina uthi umuzi kimi, udumo kuwe, Nkosi. Umshado kimi, udumo kuwe, Nkosi. Impumelelo kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ukusinda kulesi sifo kimi, udumo kuwe, Nkosi. Once wa create that common ground, uNkulunkulu uyawusukumela leyo mthandazo wakho, ngoba he knows that njengamanje his glory is at stake. Akusiyona i-reputation yakho nje kuphela, but his reputation is at stake. Uthi lo wesifazane, Second Kings chapter 4 verse 1, uthi, "Your servant, my husband, your servant, my husband, your servant, my husband." Imfundo yami, udumo kuwe, Nkosi. Umsebenzi kimi, udumo kuwe, Nkosi. Imoto kimi, udumo kuwe, Nkosi. Indlu kimi, udumo kuwe, Nkosi. Ukuphila kimi, udumo kuwe, Nkosi. Your servant, my husband, your servant, my husband. Once wa create leyo nto between you and God, you are taking your relationship with God to another level. This woman prays and says, "Your servant, my husband." Second Kings chapter 2 verse 4. She says, "Your servant, my husband, is dead. And you know that your servant feared the Lord." Because angimemezele bazalwane, ngithi angimemezele into ethi ukukhonza uNkulunkulu, serving God is an investment. Cela sonke sibhale leyo nto kuma comment. Serving God is an investment. Serving God is an investment. When you serve God, you are serving God today, but you are not just serving God for today. You are investing when you serve God. Ngoba lo baba ofile la kwamsiza ukuhamba kahle phambi komprofeti, kwamsiza ukuhamba kahle phambi kukaNkulunkulu esaphila, so that mhla unkosikazi wakhe esefika ezothandaza or ezoletha isicelo, wafika kahle kuwukuthi uhambe ngokumesaba uNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi sonke siwaphethe amabhayibheli ethu. Uverse number 1 uthi lo wesifazane, wena mprofeti, uyazi ukuthi loba bebengimganile ubemsaba uNkulunkulu. He feared the Lord. So ukuhamba kalo baba esaba uNkulunkulu kwenza ukuthi lo mama akwazi ukuzothandaza egameni lokuthi her husband feared the Lord. Ngicela ukukhuluma nomuntu omusha who's watching right now. Ngithi mkhonze kahle uNkulunkulu ey'nsukwini zobusha bakho. Empeleni masikhuluma iqiniso, izinsuku zobusha bethu is the season or is the time of investment. These are the times la si-investa khona ekumkhonzeni uNkulunkulu, ngoba there will come a time la. Sizobe sesinama-complications amaningi khona empilo, la sizobe singasakwazi uku-attend iy'nkonzo as much as we can njengamanje, la sizobe singasenayo i-energy esinayo njengamanje, kodwa kuyobe sekusho ngokuthi umkhonze kanjani ebusheni bakho. Ngicela ukumemezela ngithi mina, mukhonze kahle uNkulunkulu ebusheni bakho, because these are the times when you are investing. Njengoba uphila nje, njengoba ukholwa in your teenage stage, in your 20s, you are investing so that in your 30s and your 40s, your 50s, you will be living in the investments of your 20s and your teenage. Njengoba siphila nje siyama-teenager, sikuma-20s, early 20s, late 20s, siya-investa so that kuma-30s ethu siyobe siphila emthandazweni esayithandaza sisana-20. Njengoba siko-20 nje, kuma-40s ethu siyobe siphila emthando. Matter of fact, our 40s will be the answered prayers of our prayers esawathandaza siyama-teenager, sikuma-20s ethu. So I want to ask you a question: Le mpilo oyiphilayo, are you willing ukuphila uphile uzovuna isivuno sayo? Will you be proud if God rewarded you according to the lifestyle that you are living right now? Will you be proud? Is this the investment that you want to live in your 30s, in your 40s, in your 50s, in your 60s? Do you feel like you are investing enough? Not just enough, do you feel like you are investing with integrity? Because it's not just about in the number of iy'nkonzo esiyi-attendayo, bazalwane. It's not just about the number of ama-TikTok posts esiwenzayo. It's not just about the number of the sermons we listen to. What matters is, are you investing, and are you investing with integrity? Notice that the prayer of this woman was saying, "Your servant, my husband, is dead, and you know that he served the Lord with righteousness. He feared the Lord." So I want to ask you a question: Le mpilo oyiphilayo njengoba umuntu omusha, uyimisele yini ukuthi uma uguga inkosi ikuvuze njengokwelempilo oyiphilayo? Just asking. Asiqhubekeni. Serving God is an investment, so make sure that you are investing well, and not just well, but you are investing with integrity, because lithi iBhayibheli, yazini ukuthi uNkulunkulu akahlekwa. Know that God is not mocked, and whatever a man sows, that he shall harvest. Whatever a man soweth, that he shall harvest. Yazini ukuthi uNkulunkulu akahlekwa, lokhu umuntu akutshalayo lokhu okuvuna. Njengoba uphila nje umuntu omusha, uyatshala. Njengoba udla izono behind the scenes, uyatshala. Njengoba uwenza sure ukuthi abafundisi bona bagadayo, uyatshala. Njengoba uphika ngokuthi abakhokheli abakuboni, uyatshala. Njengoba uskipha ama fastings makufastiwe, uyatshala. Njengoba yonke lento oyenzayo, uyatshala. You are sowing the seeds ozothi usukhulile uphilele kuwo. Njengoba uphila le mpilo oyiphilayo, you are planting seeds. So my request unto you, or my prayer for you, I pray that you may plant the right seed and that you may plant with integrity, because it's not just about the amount of seed, it's about the integrity of the seed. Are you planting the right seed? Will you be proud to sit back and harvest the seed that you have planted in the days of your youth? Njengoba, bazalwane, sikhishwa kungathi siyancinywa, sikhishwe ey'ntweni, sifuna ukwenza izinto kungathi abadala bazivalela, abasihola phambili bazivalela, asincishwe ubumnandi, sinikezwe ithuba lokuthi siplante with integrity, because sooner we will be living in the seed esiwaplantile njengoba singabantu abasha siphila manje. 30 is right around the corner. Our 40s are around the corner. Our 50s are around the corner. Isikhathi sihamba fast. Before you know it, you will be 30 years old. Before you know it, you will be 40 years old. Before you know it, you will be 50. The question is, are you investing, and are you investing with integrity? Also, will you be able to stand and teach somebody about the integrity of the youth? Will you be able to teach somebody about serving God in your youth? Uyothini kubantwana bakho ngempilo wayiphila uyi-teenage? Uyobafundisana abantu abasha mhla usuwumama esontweni? Uyobafundisana iy'nsizwa ezobe yikhula emva kwakho mhla usuyinsizwa endala, usuwubaba esontweni? Are you investing, and are you investing with integrity? It's very important to notice and to pay attention to the seeds that you are sowing, because you are planting a seed. So pay attention to the seeds ozitshalayo. Now, let us continue. Ukhona yini umuntu engimsizayo namhlanje? Let me check in the comments. Ukhona yini umuntu engimsizayo namhlanje? Ukhona yini umuntu engimsizayo namhlanje? Because I'm trying to teach somebody. So this woman says to the prophet Elijah, "You know that my husband feared the Lord, and manje umtshelekisi uzile ukuzothatha lokho okuncane engisele nakho." Let us continue to verse number 2. Second Kings chapter 4, siya ku verse number 2 njengamanje. And Elisha said unto her, "What shall I do for thee? Tell me, what do you have in your house?" And she said, "Your servant has nothing in I have nothing in my house except for the pot of oil. I have nothing in my house except for the pot of oil." Now, this prophet ubuza umbuzo kumuntu wesifazane ofike ezokhala ngokuswela. Uthi njengoba uzokhala ngokuswela nje, uthi ngikwenzeleni? Usethi ke unani endlini yakho? Let me tell you ukuthi uma uNkulunkulu ezosebenza akathathi lutho engaphandle. You will notice that most of the miracles azenzekanga ngento eyavela ezulwini. Most of the miracles zenzeka ngento eyayivele ikhona emhlabeni. Induku kaMoses eyashintsha yaba inyoka yayivele isesandleni sikaMoses, wayevele enayo leya nduku, but uma isifike yamenyezelwa uNkulunkulu ukuthi le ntonga ke njengamanje has been anointed ukuthi le ntonga iyovula ilwandle, le ntonga iyoshaya amadwala aphuma amanzi, le ntonga iyoguqula ngelinye ilanga phambi koFaro ibe yinyoka, because angimemezele into ethi it only takes the normal things to be touched by the abnormal God for them to turn supernatural. Kubiza ukuthi izinto ezinormal zithintwe by the supernatural God for them to turn supernatural and abnormal. Khona kwahlabelela wathi uNkulunkulu wemhlola oshintsha okujwayelekile akwenze nzulu, ngoba ngicela ukumemezela uNkulunkulu namhlanje okwazi ukuthatha into ejwayelekile enze ngayo okungajwayelekanga. Nayi into, bafowethu, esingayimemezela namhlanje. Nayi into esingayimemezela namhlanje, sithi you are a normal person, but if you have an encounter with God, uthatha okujwayelekile enze ngakho okungajwayelekanga. Uthi mayifika kuJeremiya ngelinye ilanga, uthi mayifika uthi ngingakakubumbi ngakwazi. UJeremiya aqala abeka indaba yokuthi mina ngingumntwana, ngikwazi ukukhuluma. Uthi uNkulunkulu ungayisho leyo nto, and the Bible says uJehova walula isandla wamthinta uJeremiya, and when he touched Jeremiah, wayeshintsha okujwayelekile ezokwenza ngakho okungajwayelekile. Angazi noma singathandaza yini sihlangene kulo live, sithi singabantu abajwayelekile. We are normal people, we are normal individuals, we are normal boys and girls, we are normal men and women, we are normal people, kodwa sicela to have namhlanje an encounter with the abnormal God, uNkulunkulu wemhlola othatha okujwayelekile enze ngakho okungajwayelekanga. One thing I've learned about God is that he will use something that you always had in your possession, kodwa enze something that you have never seen before with what you already had. It is very important to pay attention to everything that God gives you and to everything that is in your possession, because mhla uJehova esebenza akayukuthatha into ezulwini, uyosebenzisa lokho kade uvele unakho, kube ukuthi njengamanje sekunesandla sophezu konke. Lithi iBhayibheli uJesu ke wathi makulanjiwe laphana kwathiwa ukhona yini. Into esingayenza, the Bible says they had five loaves of bread and two fishes, and lithi iBhayibheli, uJesu wathi, "Ziletheni kimi," because uma zisasesandleni zomfana owayephethe, zazanele yena njenge-lunch box yakhe, kodwa ma zisuka esandleni somfana, zisihlale esandleni sikaJesu. Ngicela ukumemezela into, ngithi mina okubalulekile ukuthi lento esesandleni sakhe ifike esandleni sikaJesu. Once what you have kufike esandleni sikaJesu, uma ke kwafika esandleni sikaJesu, what was not enough will be enough, and not just enough, it will be more than enough. Angimemezele ngithi iBhayibheli lithi kwathi ma ifika esandleni sikaJesu leziya zinkwa ey'nhlanu, zafida abantu basutha zaze zasala. Remember, masiqale lo live sithe we are here to minister about the overflow, ngoba onke kwasuka esandleni sethu kwahlala esandleni sakhe. He is able. The Bible says our God is able to do exceedingly abundantly above, far than what we can ever imagine. What you need to do is to just refer your matters unto God. Ngizothi mina asithathe iy'nto zethu, bafowethu, siye nazo kuNkulunkulu, ngoba ingozi imali yakho mayisesandleni sakho, it will not be enough. Ingozi imizamo yakho uma usazama ngamandla akho kuphela, it will not be enough, because ngake ngathi la, man can only try, only God can do. Umuntu angazama kuphela, uNkulunkulu onamandla okwenza. Ibalulekile into yokuthi uthathe imizamo yakho ebese uthi le mizamo yami mayibe nesandla sikaJehova phekwayo. Uyophumelela kanjalo. So this woman, uma efika kumprofethi, uthi umprofethi, "Unani endlini yakho?" It is very important because this prophet ushifted the perspective of the woman, ushifted the point of view of the woman, because at this point this woman was so focused on what she has lost, not realizing that she had something left. She was so focused on what she had lost in such a way that he had forgot what she had at this point in time. Now, I want to tell you something and I want to warn you that do not be so focused on what you have lost that you forget what you have left. Ungafocus kakhulu kuma losses akho uze unganaki lokhu uJehova asakwenzele khona. Okwahlabela, bafowethu, thina sakhula esontweni ke kuhlatshelelwa icilongo sisakhula sifunda ku-Sunday school. Khona wayethi, "Uthwesiwe umthwalo osindayo, siyasinda isiphambano sakho." Abesathi phakathi naleyo ngoma athi, "Bala isibusiso, yeka zinhle he," athi, "Bonga inkosi ngazo, ungasoli ngazo, ungasoli." Athi, "Mhla ukhathazeke emhlabeni, udiniwe, aphelile amandla," athi, "bala izibusiso." Bathi mabefika abesilungu beyitolika le ngoma, bathi, "Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done," because kwesinye isikhathi sibheke sikulahlekele. Uke kubheke emuva uthi uke walunga uThixo, uke walunga uThixo, uke wathembeka uNkulunkulu, uke walunga uThixo. Uthi umprofethi, "Khohlwa okukulahlekele, kukhona osasele nakho." Angazi noma ngingamemezela kumuntu who's getting ready to give up in life, who's getting ready to throw in the towel because of the things that he has lost. Maybe you are watching this live right now and you are counting the losses. I am here to say, while you are counting the losses, God tonight is here to shift your perspective that in the midst of your losses, you have something left, you have something left. Kukhona okusele kuwe. Ngicela ukumemezela namhlanje ngithi kukhona okusele kuwe, khona okusele kuwe. Wakwathi umpostoli Pawuli, "Siwiswa phansi kodwa siqedwa," ngoba kukhona okusalayo kithi, khona okusalayo kithi, khona okusala. The fact that we are still alive means that kukhona okusele. Lithi iBhayibheli kuke kwabuza uDavide efile wonke amadodana kaSawuli, wathi, "Ukhona yini osasele endlini kaSawuli engamenzela umusa ngenxa kaJonathani?" Ngoba kukhona okusalayo, kukhona okusalayo. You have more left in you, you have more left in you. I know ukuba izimo zempilo ziye zishaye zishiye sizizwe si-empty, ufike to the point la uzwa khona ukuthi angisenawo namandla okuthi ngiqhubeke nalento ebizwa ngempilo. Kodwa ngizothi makufika kuleso sikhathi, I am here to announce kuba kukhona okusele. Awuqediwe wena, awuqediwe wena, awuqediwe wena, awuqediwe wena. You went through a lot in 2025, kodwa ku-2026 nasi isimemezelo, kukhona okusele kuwe. You still have something left in you. You still have the anointing left in you. You still have the fire left in you. You still have the favor left in you. You still have the ability left in you. Kukhona okusele okukuwe, kukhona okusele. Lithi iBhayibheli kukhona indoda, bafowethu. Awu, angazi noma ngishumayele yini, bengithi ngifuna ukufundisa. Khona indoda elithi iBhayibheli yayisuka eJerusalema yehlele eJeriko. Lithi iBhayibheli yahlangana ney'gcwelegcwele, zayihlangabeza, zayikhuthuza, yahlangana ney'gebengu, zathatha yonke into ayenawo. The Bible says, awungishumayele yini bafowethu? The Bible says while they left him thinking he was dead, lithi iBhayibheli they left him half dead. ElesiZulu lithi bamshiya beyitshela ukuthi ufile, kusele umndondo nje. Kodwa singammemezela yini uNkulunkulu okwazi ukusebenza ngomndondo osele, the little bit of life that you have left? Uthi uJehova khona engisangakuvusa. The little bit of energy that you have left, uthi uJehova khona engisangakuvusa. Kukhona uNkulunkulu, bafowethu, othi angidingi okuningi osele nakho. Uthi lokho okuncane osele nakho, nguNkulunkulu ongasebenza with what you have left, with what you have left. Angidingi okuningi. UNkulunkulu ongasebenzi ngequantity ya, uNkulunkulu angasebenzi ngequantity. Akasho ukuthi udinga okuningi okusele, uthi lokho okuncane osele nakho, I am God who can do something with that little that you have. Write this down, write this down, write this down. Uma kukhona into oyiphethe yokubhala, our God can do the most with the little that we have. Our God can do the most with the little that you have. It doesn't take the most for the God that we serve to do the most, because sometimes we have a perception it takes the most. He can do the most with the least that you have. He can do the most with the least that you have. Asiqhubekeni ke with this. I feel like ziningi izinto iNkosi esiphathele zona namhlanje kulesi scripture esisifundayo. The prophet says ke, yini onayo endlini yakho? Yini onayo endlini yakho? And then the woman oze kumprofeti engaphethe lutho, she says, Nginamafutha nje, nginamafutha nje angatheni, nginamafutha angatheni asele." And the Bible says ku verse number 3, and then he said, "Go borrow vessels from your neighbors and even empty vessels. Borrow not a few." Now I want to teach you something about indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. I want to teach you something about indlela uNkulunkulu asebenza ngayo. Notice that this woman comes to a prophet with isikhalo sokuthi uswele, and the prophet says, njoba unesikweletu, hamba uyokweleta futhi. I'm not sure if you are noticing. I hope you have your Bibles with you. This woman comes to a prophet esesikweletini. Uthi umprofethi, impendulo yokuthi uphume kuleso sikweletu, hamba uyokweleta futhi. Uthi, "Go and borrow." Because angazi bazwane, angimazi nami uNkulunkulu uyenzelani lento. Siyombuza mhla sifike ezulwini, siyombuza mhla sifike ezulwini. Kodwa uNkulunkulu une tendency yokuthi uma ezokukhipha enkingeni kube ngathi ukushonisa phansi kakhulu kuye. Angazi, siyombuza mhla sifike ezulwini ukuthi ithini lento yakhe ukuthi mayezolungisa uqale enze ngathi kuba worse kakhulu kanti usezolungisa. Angazi nami ukuthi ithini imfihlakalo yakhe ngalento, kodwa unayo le tendency yokuthi mayesezokhanyisa enze kube mnyama kakhulu. Unayo le tendency yokuthi mayezolungisa enze ngathi kubheda kakhulu. Unayo le tendency yokuthi mayezoqoqa enze ngathi kuhliphika kakhulu. Unayo le tendency yokuthi uma esezohlanganisa enze ngathi uhliphiza kakhulu. UNkulunkulu has the tendency yokuthi ufike unesikweletu, athi hamba uyoboleka izitsha, uyoboleka izitsha. So lithi ke iBhayibheli. Uthi umprofethi, "Hamba uyoboleka izitsha." So I want to teach you something, bazalwane bami, ezincane la. There was the oil, the miracle was about to happen, but I need you to understand that God can only work according to your level of capacity. Now, what was the prophet saying mayethi hambe uyoboleka izitsha? The prophet was saying, build capacity. If you are a believer and you want to experience God and you want to experience the move of God, you want to experience the miracles of God, you must build the capacity for those miracles. UJehova, bazalwane bethu, akanama limits. Our God has no limits. The only thing that limits God is your capacity, because God can only fill you according to the level of your capacity. So this means, rather than chasing miracles, build capacity. Rather than chasing the things uNkulunkulu ofuna kugcwalise ngayo, rather than chasing the oil, build the capacity for the oil, because as long as you have the capacity for the oil will continue to flow. But when you have little capacity, amafutha ayonqamuka, ngoba amafutha alandela i-capacity. Remember, I said I'm here to teach you about overflow. One thing we are learning and already about overflow is that overflow follows capacity. The overflow follows capacity. This now says to you as the believer, if you want to experience the overflow of God in your life, you must build capacity. Rather than chasing the miracles, build capacity, because the miracles, they follow capacity. If you do not have the capacity, you can pray to God, kodwa uJehova mayizophendula umthandazo uqala azo-check i-capacity. Are you capable enough to carry the level of your blessings you are praying for? Are you capable enough to carry the level of the favor you are praying for? Uma uzocela ugcobo ezulwini, abasezulwini bayabheka ukuthi unalo yini capacity enough to carry the anointing you are praying for. So you must know ukuba uJehova uphendula according to the level of your capacity, the level of your capacity. Sibuilda kanjani? Oh, naba abantu engithanda ukubafundisa. I like questions. Sondelani ke, bazalwane bami. This is how you build capacity. Number one, the other way to define capacity is to know that ezinye zey'ngxenye is faith. Faith is our capacity of receiving from God. Hence Jesus said, "Angishongo yini ukuthi manikholwa nizobona inkazimulo?" Which means inkazimulo ifika ilande phezu kokholo. So isithi lento sakha ukholo lwethu, and our faith becomes our capacity to receive from God. Now, how do we build our faith? Uma ubuka live esiphuma kwevikini elidlule, uzo understand ukuthi we said faith cometh by hearing. Sase sithi ngemva kwalokho kunenye iprocess eyayiqhubeka, is that ukholo luzala ukholo. So what happens is you believe God for the little things, you believe God in the minor things, and then uNkulunkulu azenze lezi zinto ezincane obumthembele zona, which now enlarges your capacity ukuthi ma engimkholiwe wakwenza lokhu, uzokwenza futhi nokukhulu, akwenze lokho okukhulu, which means it now enlarges your capacity ukuthi njengoba sekwenziwe lokhu, uzokwenza okukhulu futhi. The first capacity you must build is the capacity of faith, which is our capacity to receive from God. Samukela kuJehova ngangokokholo lwethu. Now, secondly is the capacity yokuba wena are you built, which is the capacity of the character. Do you have the character eyakhiwe enough to carry what you are expecting from God? Because what makes this to be very important is that I have seen people who were destroyed by their very own prayers, who were destroyed by their very own blessings, who were destroyed by their prayers being answered, because kwafika isibusiso esikhulu sahlala phezu komuntu ongenayo i-character yokuyithwala lezo yibusiso. So you must build the capacity, which is your faith. Also, you must build the capacity, which is your character, which means you must continuously work on your character in order for you to carry the blessings that God have for you. Because uma ingcebo kaNkulunkulu ihlale phezu komuntu ongenayo i-character, Ingcebo kuba iyona ekususayo kuNkulunkulu, kodwa uma ingcebo ihlale phezu komuntu one character that is well built, your finances and your wealth will be the one thing that God uses even to bless others. What do I mean by this? I am emphasizing the importance of building a capacity. It is very important ukuthi musukuthandazela isibusiso kuphela, thandazela isibusiso ebese uthandazela the capacity to carry the blessing. If you are called by God, usobizweni, understand that you must build the capacity. One thing eyenza sihlale siphila impilo yobungcwele, sihlale siyigada, always working on ourselves, is because senzela ukuthi maye lokhu uJehova esigcoba singaze siphoxe igama lakhe ngenxa yokuthi our characters zazingasetshenziwe. Bafowethu, masibona ivangeli linje emhlabeni namhlanje, this is the result of great anointing resting upon people of poor character. Uma ugcobo luhleli phezu komuntu one-character engaphansi kogcobo, kuyingozi to have great anointing with poor character, because this, bafowethu, this is what happens when the great anointing rests upon the people of poor character, which is why it is very important to build your character. Obaba bethu ke, bafowethu enkosini, nabantu abasiholayo enkosini, babekholela lokho. Abazile ukuzosigcoba, sigcotshwa inkosi. Abazile ukuzosinika i-anointing, i-anointing siyithole enkosini. Bakhonela ukuzokwakha i-character yalo muntu ogcotshiwe, ukuthi mhla usugcotshiwe inkosi yakubeka phezulu, ngoba i-anointing yakho. I'm teaching somebody today. Ngake ngathi mina, your gift, sometimes your gift will take you where your character cannot keep you. Sometimes your gift will take you where your character cannot keep you, because it is the gift. The Bible says your gift will make room for you and take you before great men. It is your gift that will take you high, but it is your character that will keep you high. It is your character that will sustain you in those heights, which means mawuyocela enkosini, build the capacity, which is your character. I hope ngiyawuphendula lo mbuzo, because there's a question engiwubona pop up la kuma comment that said, "How do we build capacity?" You work on your faith, you work on your character, you create room for God ukuthi lokho othi akazokufaka, uthi akakufake kuphi. Make room for God, make room for God, make space for God. Creating capacity also says there are certain things that you must move in your life, because uNkulunkulu cannot fill a space esivele sigcwele. If we are saying, "Lord, here's my cup, fill it up," uJehova uqala azolunguza, athi mayizobheka afike ukuthi kugcwele, akakwazi ukuthela on a cup evele igcwele. Notice that the prophet says one of the easy way we can define creating capacity is make space for God. Make space for God. Notice that the prophet says bring an empty vessel. Bring empty vessels. It is very important to underline this thing of empty vessel. When we come before God, ungezi usuphethe kuJehova. Yiza kuNkulunkulu. Yiza kuNkulunkulu u-empty. Do not come to God. Mfundisi wethu, siyabonga ngalo mfundisi. Bafowethu, this is my biological sister, usenamile wakaMadise. Thank you, my sister. Yiza kuNkulunkulu u-empty. It is very important to come to God empty handed. You must face the world ungekho empty handed, but whenever you come to God, come to God empty handed. Nxa ufuna ukubona uNkulunkulu ekusiza, empty yourself. By that I also mean to say empty yourselves of your own expectations, because ukuba njalo siyamlimitha uNkulunkulu. Whoa, I don't know ukuba nizoyi-understand yini le. Did you know ukuthi siyamlimitha uNkulunkulu by our own expectations? Whenever we come to God and saying, "Provide for me, God," one thing we have on our mind is he'll give me a job. Did you know that he can provide without a job? Ah, ngizweni bazalwane bami. Whenever we come to God and saying, "Ngidinga ukuphila, Nkosi," into esuke isisengqondweni yethu isithi kwangathi le medication ingasebenza. Did you know that he can heal without medication? Sometimes our expectations become our own limitations, because we come to God. Sesine-limit vele simsethele yona ukuthi njengoba ngithi akangibonelele, sengineyindlela engiyicabanga ukuthi uzongibonelela kanje. When you come to God, say, "Lord, do what you do the way you wanna do it." Angazi uzokwenza kanjani, kodwa Nkosi, kwenze kwenzeke. Angazi ukuthi lo mnyango uzovuleka kanjani, kodwa Nkosi, wenze uvule. Ungezi kuJehova usunezinto osuyibekile wena. Do not pray to God usunama-expectations osuwabekile. Say, "Lord, I'm expecting to see what you ngiyobona, Nkosi, ukuthi wena ungenza njani. Ngiyobona, Nkosi, ukuthi wena ungifikisa kanjani. What I'm praying for ukuthi ngibekela ngifuna ukuba khona, angazi ukuthi ngiyofika kanjani." Ngoba sithi sithandaza uNkulunkulu sibe senezinto vele esesiyibekile ukuba sithandaze kanjani. Uthi umpostoli, when we are praying, we must pray and say, "Lord, exceed our expectations." Cela sonke sibhale leyo nto kuma-comments ku-2020 2026: "Lord, exceed my expectations, exceed my expectations." Yenza lokho okungaphezulu kwalokho ebengikulindele. Type that in the comment: "Exceed our expectations, exceed our expectations." Khona esikulindele, kodwa Nkosi, asikulimithi-ke ngalokho esikulindele. We are saying, "Lord, exceed our expectations, exceed our expectations." Yebo, ngilindele ukubona okuhle, but Lord, exceed my expectations. Kwangathi ngingabona okuhle kunalokho ebengikulindele. Yindaba sisho nje? It is because we have read in the book of Romans that our God is able to do exceedingly abundantly above. Manje sizothi, Nkosi, kwangathi uma uwuphendula lo mthandazo, ungengawuphendule kuphela ngangokokucela kwami, kodwa ungakawuphendula ngangokwamandla akho. Ngizweni bafowethu, ngithi mina masithandaza sithi, "Nkosi, yebo, sengithandazile, but before I say amen to my prayer, I pray, Lord, that you may not just answer my prayer according to the words that I prayed, but that you may answer my prayer according to the ability of your power. You are able to do more than the words that I have said. You are able to do." And so as I am about to say amen, njengoba ngizosukuma kade ngiguqele ngithandaza kuwe, ngicela ungenzi kuphela njengokwamagama ami, kodwa ngicela wenze njengokwamandla akho, according to your power, according to your ability, according to your capability." Esikwaziyo-ke ngalo Nkulunkulu ukuthi akukho okungenzeki kuye. Elithi iBhayibheli, "What is impossible with man, it is possible with God." Athi uma ekhuluma ngelinye ilanga athi, "All things are possible to those who believe." Lithi iBhayibheli kuke kwahleka uSara kuthi uzokhulelwa azala indodana, wathi, "Ubani wakwazala at this age?" The angel of the Lord said, "Kukhona yini okumehlulayo uNkulunkulu?" Lord, exceed our expectations. That is my prayer for 2026: exceed my expectations. And so I'm about to close. The Bible says this woman, welizwi lomprofethi, uthi umprofethi ke, I want us to now focus on the instructions. I want us to focus on the instructions because there were instructions lo muntu wesifazane ayewanikiwe for this miracle to happen. There were instructions ayewanikile. And then uverse, it's verse number 4. Siku verse number 4 njengamanje. Uverse number 4 uthi, "And when you have come in, thou shalt shut the door behind you, and thou shalt pour this vessel, and thou shalt pour oil upon these vessels." Now, I want us to understand something here: the importance of carrying out the instruction. One thing I've learned about the miracles of God is that the miracle of God does not only depend on God's ability to do it, but it also depends on your willingness to carry out the instruction. Write that down. If kukhona into obhala kuyo phansi, write that down. A miracle from God does not only depend on God's ability to do it, it also depends on your willingness to carry out the instruction. Because the thing is, are you willing to carry out the instruction? Are you willing to do as the Lord has said? Now, this is the instruction the woman was given. The prophet says, "Go unto your house." Mawusufikile endlini yakho, the prophet says, "Close the door behind you." Now, this is the word of the Lord for somebody. You will never experience The miracle from God does not only depend on God's ability to do it, but it also depends on your willingness to carry out the instruction. Now, you will never experience the power of God and you will never experience the things of God until you know how to carry out the instructions. Now, bambani lento ke, bazalwane bami. The instruction was you must close the door behind you. You will never experience some things from God until you learn how to shut the doors behind. How to shut the doors behind you. Ithi lento, the doors means access unto your life. You must shut the doors behind you. Ubuwazi, bazalwane, ukuthi ezinye zezinto that is standing between us nokusebenza kaNkulunkulu is the doors that we have left opened. Ma uNkulunkulu ekudlulisa entweni, uma usudlulile kuyo, make sure to shut the door behind you. It is dangerous to pour the oil kanti iminyango yayizolo ayivalwanga namhlanje. Nansi into, bazalwane, shut the door behind you. You have been through a lot in 2025, we are in 2026. Ungezi neminyango ka-2025 evulekile. Shut the door behind you. Shut the door behind you. For the miracle to happen, it requires you to shut the door behind you. You must enter into your house and shut the door behind. Let me tell you something: the miracle of God and the works of God and the great wonders, they happen behind closed doors. They happen behind closed doors. Yingakho noJesu mayefundisa abafundi bakhe ukuthandaza, uthi anongena into the secret place ebese nivala umnyango. Notice that Jesus naye mayefika, he's emphasizing the same thing Elijah said thousands of years before. He's saying nani maniyothandaza, shut the door. Not just shutting the door, but it also means shutting the outside noise. When you want to see the move of God in your life, you must shut down the outside noise. Uthi it's about me and God. Yabona ku-2026, if you want to move with God, shut down the outside noise. Shut the doors of the past. Shut the doors of the voices of the past. Shut the doors of the traumas of the past. Shut the doors of the things you went through in the past. Ngoba awukwazi ukubona the move of God today if you are still moving in the open doors of the past. Kumele mawuke wangena in the season entsha ebese uyivala iminyango. Ngeke agelezele amafutha amasha until you shut the doors. Shut the door behind you. I know you've been there through a lot, but shut the doors behind you. It is time to shut the doors behind you. I'm not saying the things you went through bezingekho painful. I'm not saying the things you went through bezingenzima. I'm saying yes, it was hard, but it is time to shut the door behind you. I'm saying yes, you went through a lot, but it is time to shut the door behind you. I'm saying yes, you knocked through a lot of doors last year and you kept getting rejected and you kept receiving a lot of no's, but right now is the time to shut the door behind you. I am saying you fought so many battles and you were left wounded sometimes, but it is time to shut the door behind you. I am saying miningi iminyango ekuvalekele, kodwa manje it is time to shut the doors behind you, because when you move into a new season, it is dangerous to move into a new season with open doors of the past. Now, we are being taught here the importance of shutting doors behind us. So the prophet says, "Go into your house and shut the door behind you." Verse number 5: And so she went and shut the door, which means he carried out the instruction. Wenza njengalokhu kushiwo. So she went and shut the door upon her and her sons, who brought the vessels to her as she continued to pour. Now, verse number 6: And it came to pass, it came to pass. Angazi noma ngingamemezela yini kumuntu namhlanje who has a prophecy or a promise from God. Ngithi it shall come to pass. Whatever the Lord has promised, it shall come to pass. Once you shut the doors behind you, once you get into that place of saying, "I am shutting down the doors behind me," of saying, "I'm shutting down the outside noise," it shall come to pass. And then it came to pass, after the woman shut the door behind her, it came to pass. Excuse me. It came to pass when the vessels were full that she said unto her sons, "Bring me a vessel." And they said unto her, "There is no more vessel left." And the oil ceased to flow. Khumbula ke ukuthi sithe amafutha agobhoza according to the level of your capacity. If you have capacity, God will continue to work in your life. Ladies and gentlemen, this is how we provoke the overflow in our lives. If you want to see God moving in your life, master these things that were taught kulo life namhlanje and you will see the overflow of God. I am pronouncing and I am announcing and I am declaring the God of the overflow today. Ngizomemezela uNkulunkulu okunika hayi angakunika okulingene, ngoba bafowethu, asimemezele ngithi sithi izikhathi esiphila kuzo azidingi okulingene, but we need the God of an overflow. UNkulunkulu okubusisa ngaphezulu, uNkulunkulu okunikeza kuze kube ngaphezulu, so much that you will end up being a blessing to others. The God who will bless you to the extent that your blessing will be the blessing also to others. We are announcing and we are declaring the season of overflow. In these times, we shall experience the overflow. In this time, we shall experience the overflow in our lives, in our ministries. Kuyo yonke into esiyenzayo, may you see the overflow of God in your life. May you see the overflow of the favor, of the blessing, of the grace, of the abundance. Yonke into oyenzayo, may the God of the Bible be your God, the God of the overflow. May you receive the overflow in the days of your life. Nkulunkulu wethu ophilayo, siyathandaza. Namhlanje we have received your word and we are praying and anticipating to see that great overflow in our lives. Namhlanje silizwile izwi lakho and we are getting ready to establish our relationship with you because we have come to the point of realization that it is the relationship that speaks louder than our words. Namhlanje Nkosi, siyibo abazofuna ubuso bakho. Siyibo abalambele wena njengoba sihlangene 250 of us kulo live. We are the generation that is hungry for you, oh God. We are the generation that is hungry for your power. We are the generation that is hungry for the manifestation of your glory. We are the generation that is hungry for the great outpouring. We are the generation that is hungry for revival. We are the generation that is hungry for the ignition of the fire of God. We are the generation that is hungry to see you move in our times, move in our generation. Siyibo labo Nkosi onhliziyo zabo zikomele. Siyibo labo Nkosi abathi njengendluzela yomela amanzi, kanjalo umphefumulo wethu womele wena Nkulunkulu. Namhlanje Nkosi, ebusuku silethe izitsha zethu phambi kwakho. Sizothi nazi izitsha zi-empty. UNkulunkulu wena othela amafutha anganqamuki. Pour and pour upon us, oh God. Pour upon the empty vessels. Our hearts are empty, our souls are empty. Size kuwe size sinjalo, size kuwe si-empty sinjalo. Pour upon us, oh God. Pour the fresh anointing upon us. Pour the fresh anointing upon our lives. Thela Nkosi, abanye bethu baphelelwe ukholo, abanye bethu baphelelwe amandla okuhamba lolu hambo of salvation. We pray for the oil from heaven, and not just the oil, but the overflow of the oil. May we live in abundance, and as we have prayed, may you exceed our expectations. In the name of our Lord and Savior Jesus we pray. Amen, amen, amen. Overflow. We are declaring overflow, overflow. Ngicela sitype sonke leyo nto kuma-comments: overflow, overflow. We are getting ready to execute and do the things that we have learned kulo live namhlanje, and if we do these things, we shall experience the overflow. Overflow, overflow in my life, overflow in my businesses, overflow in everything I do, overflow, overflow, overflow. We are declaring the season and the time of overflow, overflow. May you bless me enough, oh God, ngize ngisho njengoDavide ngithi ugcoba ikhanda lami ngamafutha bese ngifika kule ngxenye ethi indebe yami. Iyachichima. My cup overflows. May your cup overflow. And before we close kulo live, cela sonke kuma comments, just write one line, one thing oyibambile nje, one thing you noted in this teaching, one thing, one word oyibambile that you are getting ready to act upon. What is one word you heard from the teaching yanamhlanje before we close?